dilanjutkan. Nanti kita berpandang. Iya. Iya, atur bukuna penggual. Lanai kenteng Karo ia. Iya, kari ka siterusken ya. Sekali kita german. Enggang patah-patah, nepi goyang pica-pica, nepi bodi poco-poco. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana suka bikin pusing. Malengkang patah-patah, nepi goyang pica-pica, nepi bodi poco-poco. Cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana suka bikin pusing. Ngana bilang kita ada sayang, sanga bikin layang-layang jauh kita cinta. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana bikin layang-layang, cuma ngana suka bikin pusing. Malengkang patah-patah, ngana pe goyang pica-pica, ngana pe bodi poco-poco. Cuma ngana yang kita cinta, cuma ngana yang kita sayang, cuma ngana suka bikin pusing. Iya, bagus. Iya. Iya, e kuakap man bandu kam sierjabaten kami, atur penggual. Iya, temu bage. Iya, ilebuhken kami teman meriah, jenda sekali saja. La padah kam kari nterem sekali ngerana teman meriah. Masyarakatna kerina, bage pe Koperasi Maju Bersama Sukarindai. Mari reh kam ku jenda, ai teman. Jenda ngerana kami atas nama masyarakat Dusun 2 Desa Sukarende, engkap aku sebagai mewakili kepala dusun. Jadi, kami ngatakenca man bandu si erjabu, selamat kam menempuh hidup baru. Sehat-sehat kam, jumpa rejeki si mbelin, jumpa matawari ras bulan nina kalak Karo, engkap jumpa anak diberu ras anak dilaki. Endam bas kami nari anak kuta, man bandu si erjabu, man abang ras kakak, mejuah-juah kataken kami man bandu, sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Tambah ka rejekindu. Jadi, kami ndai juh nari kakak, lit ndai pepulung kami, les kami, tandana keriahen ukur i bas bere-bere kami njabuken bana. Jenda bagi si biasa, bas Koperasi Maju Bersama nari. Bagi si biasa, lit si pepulung sitik bas kasta nari, jenda kari ola nindu sitik ras buena. Bujur. Man bandu keluarga besar Sitepu mergana, bage pe ras keluarga besar Hutahaen mergana. I bas kesempatan enda, kami jenda ka sebagai mewakili pemerintahan daerah dan juga ras bage pe hadir ka jenda anak kutanta enda, anggota DPR Provinsi Sumatera Utara, Bapak Ingan Amin Barus, kuakap Bapak enda lebe ngerana, Pak Ingan Amin Barus sebagai anak beru kuta, kalimbubu kuta, Dek. Keluarga besar Sitepu, bage pe keluarga besar Hutahaean, selamat menempuh hidup baru. Jadi erpengarapen kami maka keluarga si mbaru enda datken pasu-pasu i bas Tuhan nari, sangap rikutken ndatken tuah, ya, ras kinibayaken. Sitik kal pesanku man bandu penganten duana, ya, ini kepada penganten, bahwa pernikahan itu adalah perjuangan. Perjuangan membuat yang lebih baik, perjuangan untuk memenuhi kehidupan standar. Jadi, saran kami, saran saya, tetaplah berjuang di dalam melaksanakan pekerjaan dan tetap sehati, ya. Janganlah berdebat dengan hal-hal yang kecil, tapi berdebatlah dengan hal-hal yang besar. Kira-kira itu, bage pe man bandu keluarga Sitepu kerina, kam pe sehat ras mejuah-juah. Endam si banci kukataken, selebihna bujur ras Dibata si masu-masu. Kami bangga kepada kam, Dek. I ja bas kerja permen kami bas wari si sendah, ibandu i Sukajulu enda. Enda nuduhken makana kam masih rindu akan pulang kampung. Tapi di sini saya ingin bertanya kepada adik permen kami yang perempuan, Beru Hutahaean, bisakah berbahasa Karo? Kalau memang belum bisa, biar saya berbahasa Indonesia. Mungkin belum bisa ya. Baik, untuk ini, untuk keluarga Hutahaean ya, kalau nggak salah Hutahaean atau Hutahaen ya. Kepada keluarga Hutahaean, ini mungkin yang pertama kali keluarga Hutahaean datang ke Sukajulu ini, Bang. Tapi beginilah keadaan kami di Sukajulu karena saya pun anak Sukajulu. Jadi untuk itu, kepada keluarga Hutahaean, harap maklum, bagaimanapun keadaannya di sini, beginilah keadaan kita di sini. Berarti kita sudah bergabung di sini, di Sukajulu ini. Dan harapan kami, ini yang pertama datang, dan kami harapkan jangan ini yang terakhir, tapi tetaplah berkeluarga di desa ini. Dan juga kepada adik kami, permen kami yang Beru Hutahaean yang mana bahwa telah memilih kekasih, memilih suami orang Karo, merga Sitepu. Jadi untuk ini harus menyesuaikan diri dengan Sitepu mergana. Dan demikian juga anak permen kami yang Sitepu mergana harus juga menyesuaikan diri dengan Hutahaean, keluarga besar Hutahaean. Dan belajarlah budaya Karo dan budaya Batak. Karena bersatu budaya ini akan menjadi indah. Dan saya sarankan, di mana pun nanti berada, saya harapkan, saya sebagai pemerintah daerah, Bupati Karo, menginginkan dua-dua ini harus bisa berbahasa daerah, Beru Hutahaean bisa berbahasa daerah Karo, dan Sitepu mergana bisa berbahasa Tapanuli. Karena kalau ini bersatu bahasa ini dua-dua, nantinya akan semuanya jadi indah dan anak-anaknya pun nanti bisa berbahasa Karo, bisa berbahasa Tapanuli. Dan untuk itu, dalam kesatuan dan persatuan budaya nantinya semuanya akan indah. Dan kita harapkan juga keluarga besar Hutahaean dengan Sitepu merganya juga tetap menjadi keluarga besar. Dan juga kepada kam kalimbubu kami Sitepu mergana, teh uga gia ndai pereh kami, ula tama-tama ku ukurndu, si pasti kami bangga man anak Sukajulu, kami bangga menjadi anak Sukajulu, dan bangga kepada Sitepu mergana, terlebih-lebih kam, Dek Rajasa, jenda bandu kerja anakndu. Dan saya harapkan juga dalam rumah tangga itu sedikit banyaknya pasti ada sedikit perkelahian. Cukup diselesaikan di kamar. Jangan sempat keluar dari rumah perkelahian itu. Selesaikan sendiri. Karena orang tua juga mengharapkan dan mungkin semalam udah dapat pemberkatan dari Tuhan, udah banyak mendengar itu. Oh, tadi ya, pemberkatan tadi udah didengar dan saya harapkan semuanya menjadi satu dan semuanya menjadi indah. Demikian dan terima kasih. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Horas. Adi lalap kita ngataken bujur man Tuhan, i ja mulai kin kam berencana kerja anak kekelengenta enda, iarak-arakna seh asa gundari. Jadi, kami jenda cinder temanndu lit piga-piga kalak, ola tama-tama ukurndu, kami me menca banci si reh. Jadi bas kerehen kami enda kami lalap ngataken bujur man bandu. Jadi perlebe aku ngerana lebe man anak kekelengenta. Terlebih kam, ndai kam enggo ngaloken pasu-pasu i dur pendeta nari. Jadi kai ndai si kataken pendeta, elah ban gelemenndu bas keluargandu, bas rumah tanggandu, maka pagi wari enda pe ersada arihndu. Jadi kam si kelengen duana, selamat kam menempuh hidup baru. Sehat-sehat kam, tambah rezekindu. Untuk Edo dan Erika, ada sebuah tulisan, Dek, yang sering sekali muncul di media sosial, bunyinya seperti ini. Hidup berumah tangga itu selalu dipenuhi oleh masalah. Terkadang masalah datang dari suami, terkadang dari istri. Suami istri baik-baik saja, masalah datang dari orang tua. Suami istri dan orang tua baik-baik saja, masalah datang dari sanak saudara. Suami istri, orang tua, sanak saudara baik-baik saja, masalah datang dari tetangga dan orang sekitar. Jadi, siapkan mental seperti yang sudah dikatakan tadi Bapak Gembala kita, bahwa inti dari rumah tangga itu hanyalah suami dan istri. Selebihnya itu adalah orang ketiga. Pada hari ini akan banyak sekali kalian dengar nasihat-nasihat dari sangkep geluh kalian semua. Pakaikan apa yang cocok di rumah tanggandu. Karena apa yang cocok di rumah tangga orang belum tentu cocok di rumah tanggandu, dekku. Jadi kami seluruh sidang jemaat GPdI Sukajulu ini mengatakan selamat menempuh hidup baru, dekku. Tuhan pertambahkan rezeki, Tuhan berikan anak laki-laki dan perempuan. Tetap jaga iman percayandu, pakaikan apa yang telah disampaikan oleh Bapak Gembala tadi di dalam rumah tanggandu. Ya, kepada keluarga besar Sitepu dan keluarga besar Hutahaean, secara khusus keluarga Bapak Dida Sitepu dan Ibu, ya. Ya, puji Tuhan sudah punya mantu, ya kan. Biarlah semakin dekat kepada Tuhan, Bapak Ibu, ya, supaya nanti juga mungkin tahun-tahun berikutnya tambah lagi mantunya, Agung atau si Dida yang lebih besar, ya. Tapi dari semua itu, ya, paling utama kepada kedua mempelai, ya. Buat si Edo juga boru Hutahaean. Ya, mungkin Edo baru pernah lihat Om ya, ini yang gembala di Kota Alam Baru ya, gembala Bapak ya. Jadi mungkin sudah banyak nasihat, tapi Om mau kasih lagi nasihat. Nanti pun berumah tangga mungkin enggak selalu manis, dijauhkan Tuhan memang ya. Tapi ya kalau kalian tetap ada Yesus di tengah-tengah rumah tangga kalian, apapun itu dapatnya itu dilalui ya. Dan pasti Tuhan pelihara ya. Jadi sekali lagi hanya itu yang dapat saya sampaikan. Selamat kepada Bapak dan Ibu Dida, mantap sudah punya mantu ya. Juga kepada Edo ya, setia sama Tuhan. Cari Tuhan di sibuk-sibuk apapun ya. Pasti ya. Kalau tahun-tahun kemarin mungkin Tuhan izinkan kena COVID, ya, itu biar dekat, lebih dekat sama Tuhan gitu. Ya, jadi itu saja yang dapat disampaikan. Ya, Tuhan Yesus memberkati. Mungkin Bapak tambah. Teman-teman kami, teman sada kesain i Kutalimbaru nari, sempatkenndu reh ku jenda, ku kuta enda, i bas perjabun anak kami. Aku sangat terharu. Banyak terima kasih. Terima kasih kepada Koperasi Maju Bersama juga. Terima kasih kepada Pak Gembala. Terima kasih GPdI Sukajulu. Terima kasih kepada anggota DPR, Pak Barus. Terima kasih turang impal kami, Ibu Bupati Kabupaten Karo. Terima kasih atas ucapannya semuanya. Tuhan memberkati kita semua. Bujur. Anak kuta Pasar Pitu, apai pe kam labo bahan bas Koperasi Maju Bersama, bage pe grup Semea Negeri, bage pe GPdI Sukajulu, GPdI Pasar Siwah, ras pemerintahan, melala kal bujur ning kami man bandu kerina. Enda kami la ngasup mbalasa man bandu sada persada, tapi ertoto kami man Tuhan, gelah Tuhanlah si masu-masu kerina ku tengah-tengah jabundu, i bas pendahinndu kerina Tuhan si masu-masu. Ning kami man bandu, man lebe kam kari maka mulih. Melala bujur, seh ka kam keri tujunndu, selamat kerina. Melala bujur, Tuhan Yesus si masu-masu. Senina. Senina. Kita bersaudara. E maka kalimbubu si ngalo ulu emas. Kalimbubu si ngalo ulu emas. Kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selalu. Si ngalo ulu emas. Ai sada perpangan kam kerina kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas. Ai maka si ngalo ciken. Si ngalo ciken-ciken. Barus mergana ras temanna sedalan kam kerina. Bereken. Barus mergana ras temanna sedalan. Dalam Yesus ada sukacita, sekarang dan selamanya. Pemerintahan sanari, pemerintahan Desa Sukajulu. Pemerintahan Desa Sukajulu. Pemerintahan Desa Sukajulu. Arah ja kam ndai. I bas gelar pemerintahan Desa Sukajulu. Ai maka gereja sanari, gereja GPdI. GPdI Sukajulu Talimbaru. GPdI Sukajulu bage pe ras GPdI Talimbaru sada perpangan kam. Em tandana kam ersada i bas gelar gereja. Arah ujung bah ya, ujung, ujung. Kau. Kita nak beru. Mis kam kundul kerina ku jabundu. Adi enggo kam sisalamen gelah man ita. Si baba perpangan, kai, persada tendi, persada tendi. Haleluya, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, soraklah, haleluya, Iya. Haleluya. Mauri ate man dihoina, mauri ate man dihabur juomi, dipangat juomi. Tua uge lemon, dengna boi tarpatudos saluhutna pambahen nami. Tung godang pe i hahurang aki, marpangulahi maro. Anak nami na gabe helamuna, berumuna na gabe parumaen nami. E maka raja nami, i bagasen tikki o, rodo kami pasahathon juhut na marsaudara e, tudu-tudu ni sipanganon, na naik panganonta e. Dohonon nami soh na tua-tua raja nami, asa sititi masih ompak, golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe. Juhut na marsaudara naho pasahat kami Tuhanna. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Terima kasih. Gawe taro. Salam. Oke. Yo. Sebentar ya. Semoga aku Debata, kita lumobi secara khusus. Tung keluarga besar Sitepu, rap desa deke, deke si tio-tio, deke si mudur-udur, deke angkana mau-mau, anggia patujulan dia masih roe Tuhanta, mau uduron anak, mau uduron guru si jaga para mulai, suat sore lo di botorani, asa ronai sodo pase na tua-tua i, sititi masih ompak, podong pelas di rumah, soni meja nalas do deke si tio-tio, tau bongkan ula-ulamu, marga Hutahaean, Sai Tuhanta ma, manggohi budak pasu-pasuna. Semoga doa dan harapan kami ke depannya lebih bagus, lebih murah rezeki di masa depan. Dan ini nasi, lambang ini nasi ini lambang dari sukacita atau semoga Tuhan memberi keberkahan dan diberi segala rezeki dan dijauhkan dari segala mara bahaya. Dan ini kami berikan air minum. Moga-moga Tuhan memberi rezeki yang berlimpah. Kalau orang Batak bilang, sai terima angka mata mua lima memuna, jala angka dunia dia angka kota angka pencarian. Begitu. Bujur man bandu, kalimbubu kami, seh pe ku puang kalimbubu kami. Aku sekalenda kupala-palai menda erbelas. Jadi, i ja kari kurangna, kurang lebihna, mohon maaf aku. Jadi, meriah kal ukur kami erkiteken beberendu, si Edo Sebastian Sitepu, enggo jumpa atena jadi, e me kapken permen kami, boru Hutahaean i Kutacane nari. Si anggap kami janah iakuina ia enggo beru Sembiring. Jadi kalimbubu, mohon maaf kami, i bas la metunggungna kami nehken surat undangan man bandu. Mindo maaf pe kami, mungkin i bas pengalo-ngalo kami kurang sikap akap kam cara kami ngalo-ngalo kam. Man bangku pribadi ningku man abang Bapa Juna, perban enda denga kami pejabuken anak, sekalenda kuanggap aku SD isuruh ujian SMA. Jadi serba la mengerti aku. Nah, jadi bas sada enda, mohon maaf kal aku. Kuinget berenda nina mama Sembiring mergana arah kuta kami ah. Ipandangna anakna, "Nakku, ula beluh, ngundang ngenca beluh, ngalo-ngalo la beluh," nina. Jadi, kalimbubu kami, mohon maaf aku, ijaga-ndu kekurangen kami, aku ras tunangndu, i bas ngalo-ngalo kam, i bas kerehenndu ndai. Ajarindu kami uga maka payo i bas wari-wari si reh enda. Sungguh sangat banyak yang harus saya pelajari tentang adat Karo. Itehndu sendiri, ndekah kal aku nadingken taneh Karo. Sempat pe dah kam ngiasa gundari pe, coba dage sebutkenndu kai definisina singalo ciken-ciken nindu man bangku, la terjawab aku alu cepat. Ndahndu enggo terlalu melala kal si la kuangka. Jadi bas sada enda, i bas kekurangen sada enda, kekurangen si deban ras si debanna, mindo maaf kal aku. Selanjutna itambahi turangndu beru Sembiring. Apai pe kam la ndobah, i ja i bas penenahken kami kam kerina kalimbubu kami ras puang kalimbubu kami, pasti mbue kal kekurangen-kekurangen kami si ibahan kami man bandu. I jenda ning kami, anak berundu Sitepu mergana, mindo maaf kal kami kerina man bandu, i bas kami la beluh. E makana, bagi kata turangkundu, bagi kata impalndu, bagi kata bengkilandu, ajarindu kami, gelahna kami pe erbeluhna uga kin kita secara adat Karo. E maka i jenda ning kami man bandu, sekula serasi kal beberendu e njabuken bana ras beru Kembaren e turang eda. Totoken beberendu e, i ja i bas mungkin 2 minggu kemudian ia lawes ku Kalimantan, gelah jenari pe i bas tanah perlajangen ia, mejuah-juah ia turang. Kami pe anak berundu ertoto, gelah kam pe kerina sehat-sehat kam kerina, mejuah-juah. Bujur ning kami, Tuhan Yesus si masu-masu. Terlebih-lebih kam puang kami, Barus mergana ras temanndu sedalanen kerina. Bage pe man bandu kam, sembuyak senina kami, e me senina kami sepemeren sepengalon, bage pe sedalanen, lebe nambahi kata agingku ndai, kami ngataken bujur i bas kerehenndu bas wari enda, i ja beberendu, kempundu, kalimbubu, anakta, kempunta, kita si ersenina ras pe la ketadingen, kam anak beru kami ras anak beru menteri, kerinana enggo sikap, la lit kurang kai pe i bas wari enda asa ngasup ras asa sura-sura kami setehken kami man bandu. Kam kalimbubu kami, puang kami, iangka kami nge man kami, labo kami beluh erkalimbubu, janah labo kami beluh erpuang kalimbubu. Tapi bage gia, siasa ukur kami lit, siasa pemeteh kami lit, e me idalanken kami i bas wari enda. Jadi ntah bas pengalo-ngalo kami, ntah penduruken kami isap, ntah belo pe i bas turangndu nari man turangku ras nina mami, ula kal kitik-kitik ukurndu. Nca je man bandu kam senina kami, la erngadi-ngadi isingetindu kami kerna kekurangen-kekurangen kami. Bujur teman senina, i bas kelatihenndu, persingetindu si kurang lebih kami, janah erkite-kiteken e, asa daurekna ngasup kita ndalinkenca bas wari enda. Dage bagem ning kami, sitik nambahi kai si kataken agi kami duana, terkhusus untuk hula-hula kami, Hutahaean dari Siria-ria, Kutacane. Lae, barangkali ada sesuatu yang kurang berkenan di hati. Mulai Lae datang ke kampung kita ini dalam pemberkatan dan juga dalam adat hari ini. Mohon maaf kami Lae, sungguh-sungguh kami dengan hati yang tulus semampu kami, kami sungguh-sungguh berbahagia atas kedatangan Lae dan semua rombongan dari kampung kita. Mohon dimaafkan bila ada sesuatu yang kurang yang kami buat sebagai boru pada hari ini. Ya, ada saatnya nanti berilah kami nasihat agar pada hari-hari yang akan datang kami lebih bisa bagaimana seharusnya menghadapi hula-hula. Jadi bage saja bas aku nari, sekali nari bas kurang lebih kami, rikut ras sembuyakku seninaku pe kami man bandu kalimbubu kerina mindo maaf kami i bas kerina kekurangen kami. Kari bas teguhndu ngerana, tandas katandu man kami, gelah tuhu-tuhu jadi pelajaran man kami. Bagem ning kami, kataku enda tambahan, Kami pe meriah ukur kami, bage pe man abang ras kakak, adi enggo erjabu anakta enda kam pe ertambah-tambah kesehatenndu, ertambah-tambah rejekindu. Janah man anak kami pe si erjabu, kelengi perjabundu. Em sitik kata bas kami nari tugun senina, bujur. Enda me kami lebe erbelas man kam kalimbubu kami kerina ras ku puang. Jadi sitik kal man kakak ras abang. Ya, ula kam ertaktak bas kerehen kami e. Sabapna me kai maka bage ning kami, nterem kal kita si peribanen pasal Allah nari. Jadi, kunen pereh kami e, ya, banci kataken piga-piga ngenca. Ya, jadi, maka bage ning kami, maka ula kam ertaktak ning kami, ya, enggo gia keri bagena pereh kami, ola keri sangkut-sangkut ukur, ya. Ola kam erbosen-bosen ngajari kami agindu kerina, ma bage? Ola keri, ya, aku bagena sekali denga ertenah, sada kal ngenca reh, bage ka keri ukurndu. Jadi, kami pe erbelas man bandu, ya, sehat-sehat kam pejabuken anakta. Bagem kami lebe erbelas man bandu. Jenari man kam anak kami enda si permain. Adi ngataken jalo rubat-rubat anakku, aku la beluh. Jadi, sitik kal ia, uga erbanca tengteng jabu enda, bagelah ban kena ras permain. Jadi, keleng ate ngata orang tua. Bas keleng orang tua ningen enda, sada macam lebe, asal ola kena rubat-rubat, enggo sada macam ka ia ngkelengi ku orang tua. Menggau, jadi aku pe terjeng bage erbelas, bujur. Ja bas perjabun anak kami kalimbubu, ntah i ja iakapndu kurang pekimbangken kami amak ras pengalo-ngalo kami enda labo karus kami, tapi bage denga kebeluhen kami. Mindo maap kami man bandu, kerina kalimbubu kami terus ku puang. I jenda man kaka kami ras senina kami. I ja kaka tengah, lit gia akapndu kekurangen, i ja i bas njabuken anakta enda, ula sangkut ukurndu, metehndu nge uga keadaan gundari, makana la reh nandeta ras permenta ku jenda. Sebabken me petehndu piga wari si enggo lewat pe kukataken anakta opname ruangen ICU ningku. Enda enggo berkat anakta ndai, Nak, e makana orang nandeta ras permenta ku kota Cane ia. Maka ola sangkut ukurndu ya. Man kam anak kami, Edo, nakku, memang tuhu lit pedah itingndu, ia pe sepiga wari sope langa kejadian e, nakku, lit nge tukurna cenderamata man bandu, e gia perbanken itingndu la derek ku jenda, nakku, mulih pagi kam jenda nari ngata kam man kami gelahna taruhken kami pagi itingndu ku Pasar Waluh. Ia itingndu e bicara, kataken ndai, nakku, seri idahna kerina kempuna la lit ndobahna. Bagi anak kandung e kapna nandendu e, seri ras kami, la lit bedana sada pe. Seri kerina banna, e maka itingndu la derek ku jenda. Makana kuat tuju man bandu, ntah lawes gia pagi kam ku Kalimantan, nakku, tading gia jenda nandendu ras bapandu, ula lupa kam rusur ngubungisa, sehat kam, Mak, sehat kam, Pak, nindu ya, nakku. Aku pe labo gedang ngerana, cibarem bujur. Jadi, jemakndu saja kai si pedahken pendeta, lanai kam banci rubat. Aminna gia kam lawes ku Kalimantan, ingetlah bibi ras bapa i jenda. Me enggo senah, man kam pe bapa kami ras bibi kami, sangap kam bapa bibi, enggo erjabu senina kami si dua enda. Ulanai kam sakit-sakit. Aku pe terjeng bage cakapku. Bujur. Janah kami pe malem kal ate kami bas penerahkenndu kami seninandu. Jenari man bandu kam kalimbubu kami, ndai enggo ngerana impalndu, beberendu. Kerina bas kekurangen enda la terlepas bas kekurangen kami, seninana kami sendalanen. E maka sentabi kal kami man bandu kam kalimbubu kami, tah i ja gia kade kurang lebihna bas pengerana kami, bas pengalo-ngalo kami, enda sada kekurangen bas kami nge temanna sendalanen. Jadi man bandu anak kami Edo, kami bapandu nakku nterem kami, Bunu Raya, Kabanjahe, Sukanalu nterem. E maka tande-tandendu kami bapandu, jenari man bandu kam anak kami, keleng kal pagi atendu jabundu nakku. Sebab ndauh kal kam erjabu e. Enggo tenahkenndu kalimbubunta, sembuyakta kerina hadir. Enda man galar nge pagi nakku. Man galar, labo bage-bage saja. Tentu harus kam rajin erdahin, pepulungi pagi senndu, gelah terdahita kalimbubuta. Jadi man bandu pe kam permen kami, sikeleng-kelengen kam bas jabundu nakku. Gelah alu bage pagi malem kal ate bapa nandendu bas perjabunndu enda. Ula igoncang-goncang rumah tanggana. Ndauh pe ndeher gundari. Kaina e denga pejabuken anak, dekku. Ula ibegiken kata anakta adi la pas. Ula begiken kata permenta adi la pas. Ajarken ia duana. Terlebih-lebih la ita sada suku. Enda dahndu nak, dekku, sangap kena duana pejabuken anak. Ikut kami kerina pe. Bibina. Bage pe anakku Sitepu, turang nandena, inget nandeta ntaliponi sekali-sekali nakku. Nandeta perngandung, pertedeh. Nanga di bapanta labo. Jadi, sangap kena njabuken bana, jumpa anak dilaki, anak diberu, mejuah-juah kita kerina. Jadi, jenda ningku, sangap kam, ras turang kami beru Sembiring, pejabuken bebere kami. I bas warina si sendah, kam pe mejuah-juah, jumpa pencarin kam, cawir metua. Bage pe man bebere kami. Sama kam bebere kami dan anak kami, Tahean, selamat bas kam menempuh hidup baru. Kami berdoa dalam rumah tanggandu, kam dapat dikaruniai oleh Tuhan anak dilaki bage pe anak diberu. Edo, mamakndu e, Kampung Merdeka mamakna. E maka pagi, babaindu pagi anak kami beru Sembiring e ku Kampung Merdeka, gelah tandaina ka kami kerina. Bage pe man kam, Kak, sehat kam ya? Enggo ka erjabu bere-bere kami. Enda denga me bage. E maka sehat kam arah turangku. Bagi turangku pe, enggo me banci buatna sembuyakna i ja ia tading. Bagi kakak enggo buatna, turangku langa. E maka usahaken kalah buat sembuyak turangku, Kak. Bujur. Sehat kam duana ras turangku, reh buena rejekindu jenda nari ku pudi. Bage pe man bebere kami si njabuken bana. Nakku, i ja bas wari si ndai kam enggo ngaloken pasu-pasu si rehna bas Dibata, nari kelang-kelangken pendetanta. E maka kai nde kata Dibata si mi katakenna man bandu, maka em pakeken i bas tengah-tengah jabundu, gelah kam tetap pasu-pasuna. Janah sekula serasi kena njabuken bana anakku, sangap kena encari, jumpa matawari bulan kena, gelah malem ate kami kalimbubu. Adi mereken pedah-pedah ningen, sebab aku pe nguda denga. Janah tujuken kami man bibi ras bengkila. Enda bengkila ningen, lanai ka teh nari, ya. Sangap kam pejabuken impal kami e, Bi. Mejuah-juah kam ras bengkila ningku sekali. Jadi bagi katandu ndai jande mambur iluhndu, ajar-ajarindu kami anak berundu nindu. Aku dekam tersinget, langa bo ndekah kal kueteh kam itaruhken e ku jabu bapa. Sebab engkai maka bage, enda buat si mehuli nge enda, Bi, untuk ke belakangna. Jenda nari ku pudi, Bi. Reh kam ku rumah kami, meterem kami permenndu. Adi la tehndu rumah kami, sungkun mama Pak Juna. Uai. Sebab turiken bapa, ai turangku nina. Jadi, la kutandai kami be situhuna salah kal nge, Bi. Keleng kal ate kami. Uai. Jenda nari ku pudi, keleng ka kal atendu kami, bibingku. Uai. Sehat kami, bibingku. Mejuah-juah ya, pala. Kam pe kalimbubu kami, Sitepu mergana, sehat mejuah-juah kerina ma. Bujur. Ndih. Selamat kam pejabuken bebere kami. Cawir pagi perjabunna, seh pagi toto-tota kerina. Jadi, enggo nde kataken kalimbubundu Sembiring mergana. Nah, jadi aku pe bage kang pendapatku, Kris. Ula kerturangndu pe lanai tandaindu. Nah, adi bebere aku la tandaina e. Metehndu. Mangga, bujur. Aku enggo ndekah kal erlajang nindu, ngajarken kam, kami impalndu labo kami beluh. Kami labo ertaktak kerna kesalahenndu. Adi ertaktak kami, labo kami nde reh kalak kembaren enda. La pe kam reh kerja kami impal, sibuk nge impal kami ndai ate kami. La pe reh kam turang beru kembaren, sibuk kal nge beru kembaren ndai maka la reh. Bage nge ukur kami turangndu kerina Kembaren mergana. E maka labo taktaki kami selu kerehenndu. Jadi adi banci enggo erjabu bagenda bebere kami. Ertenah pagi kami atur-atur dahinndu Mpal Sitepu mergana turang beru Kembaren, Sitepu mergana turang beru Kembaren. Mambur gia iluhndu turang gelahna panjang perjabun bebere kami ras beru Kembaren. Kam pe Edo bebere mamana, lebih kurang 20 tahun kita la jumpa anakku. Bujur kuataken man Tuhan tandindu denga aku. Ise aku ningku ndai mis katakenndu. Selamat kam bas perjabunndu bebere mamana. Jadi, ertenah kami pagi kalimbubundu, Kembaren mergana. Tandana kami kalimbubundu, tanda hadirndulah gia pagi, ipesehndu man kami. Kalimbubundu kami Kembaren mergana nterem. Jadi enda pengarapen kami, selamat kam penjabuken bana anakku, jumpa matawari jumpa bulan. Enda me cakap kami nterem kami mamandu. Bujur. Kam, panjang umurndu, panjang perjabunndu, Tuhan si masu-masu i bas perjabunndu. Jumpa pagi si bagi ukurta, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Kam enggo luar biasa do, luar biasa kam nakku. E maka meriah kal ukur kami i bas kam ertenah bagi kata mamandu ndai, enda tambahenna saja ngenca kuban, i bas keriahen ukur kami, idahndu kami kerina reh. E makana, man mamakndu pe ras bapakndu turangku, sehat kam jenari ku lebe pe Kris, ertambah-tambahna kesehatenndu, rejekindu pe, panjang umurndu, cawir metua, Tuhan tetap si masu-masu i bas jabundu. E makana, si kurangna kari tambahi mamindu. Oke. Tep, sehat kam gi. Ulanai rusur sangandong, sebabna kubegi beritana empatna nge bebere kami enda enggo erdahin dekku. Jadi, bekasndu megenggeng selama enda, Tep, lit kerina hasilna, lit ban Tuhan terindah man banta, dekku. E maka, kam pe sehat-sehat kam ras turangku. Bage ka pe man bebere kami, selamat kam penjabuken bana, nakku. Mungkin aku tah lanai bo tandaindu, sak enggo ndekah kal kita la jumpa. Aku mamindu Mamak Meidi. Enggo tehndu? Jadi, adi kitik denga kam renda nakku, rusur nge kam kuembah. E makana kam pe nakku, selamat perjabunndu, ula kam rubat-rubat nakku, jaga perjabunndu e. Adina rubat kam kari nakku, latih ukur nandendu ras bapandu. E maka sikeleng-kelengenlah kam nakku, apai kai kam i bas perlajangen, kam nari nge arih nakku. E maka sehat kam, cawir perjabunndu nakku. Bujur. Perjabuken impal kami. Mejuah-juah kerina kam Sitepu mergana. Jadi bage impal, aminna la gia kam kari ras orang tua tading. I ja pe bage kam tading, bahanlah orang tuandu. Em kata kami, impalndu, erpalasken kata Dibata, gelah perjabunndu pe mejuah-juah, tuah radumken sangap sikerajangenndu, mejuah-juah kam bas perjabunndu si mbaru. Bujur. Selamat i bas perjabuken impal kami. Bage pe man impal kami Edo, sangap kam njabuken bana mpal, jumpa kam anak dilaki, jumpa anak diberu, murah rejekindu. Bujur. Salut kami ngenen kam do, rap bage pe ras agi-agindu kerina enggo berhasil i tengah keterbatasan bapandu ras nandendu. Teh kami nai uga keadaan bapa ras nande, tapi Tuhan masu-masu kam, berjuang kam, sukses kam kerina, la kam ngenca sukses. Bebere kami si deban saja pe enggo berhasil kerina, bagelah. Enda bekas kerja kerasndu, janah enda ipasu-pasu Dibata, janah berkat doanta kerina. Jadi, kataken sekali nari maka aku pribadi salut kal man bandu, kerina kam, ras agindu. Sebab enggi kata ajar kam i bas orang tua, berjuang kam, janah gundari enggo datndu hasilna. Jadi, enda enggo indah pada waktuna. Jadi man silih kami pe, selamat kam pejabuken bebere kami e. Sehat-sehat kam, terlebih turang kami, silih surga keluhenna bas penakitna. Jadi, man kam kerina, anak beru kami, beru Sembiring turang kami, anak kami beru Sembiring, bage pe bebere kami, impal kami kerina, silih kami, kela kami, kam kerina anak beru kami, mejuah-juah kam kerina, numpak-numpak kami, kalimbubu Sembiring mergana. Enda me sitik kata bas aku nari, mejuah-juah kita kerina, Tuhan memberkati. Amin. Terus pe man, oh, bebere kami sekali, anak kami ka, panjang perjabun kena, jumpa rejeki, sehat-sehat, ras bermasyarakat kena i tanah perantauan. E ngenca kata kami, mejuah-juah man kena kerina biak senina kami. Terus pe man anak beru kami, kam kila kami Ginting mergana, sehat-sehat ras mejuah-juah kam kila. Endam kataku, si barem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Man kam kakak nande Edo, bage pe ras turangku, selamat kam pejabuken bebere kami e. Sehat mejuah-juah kam duana, cawir kam metua. Sangap kam mencari, tambah-tambahna rejekindu. Bage pe man kam, bebere kami Edo Sebastian Sitepu, ras anak kami Erika Dewi Kembaren. Selamat kam menempuh hidup baru, nakku. Sekula serasi kam bas perjabunndu. Sikeleng-kelengen kena, nakku. Banlah Tuhan Yesus jadi palas rumah tanggandu, gelah dame rumah tanggandu lalap, gelah malem kel ate kami bage pe nandendu ras bapandu. Bage pe jumpa kam kari anak dilaki ras anak diberu. Seh kari sura-surandu, sangap kam mencari. Bujur. Kerna kekurangen si bahan kami nindu, enggo sikap bandu kerina, saja ngenca adi tehndu lit kekurangenndu, endam pagi dalan-dalanndu erlajar ku wari-wari si reh. Sebab bere kami nterem denga nge nalang erjabu, menggau turang beru Sembiring bage pe silih kami Sitepu mergana, tetap pagi ersada arihndu kam kerinana. E maka man kam turang kami si beru Sembiring, enda kam pemena njabuken bebere kami Edo. Kataken man Edo ena, ah mamandu ningen gelah tehna. Ntah i ja gia pagi jumpa. Jadi, je ngenca ate kami malemna, mama, kataken turi-turinna, uga kerna permamanna, melala nge enda jenis mama, tapi mamandu si ah, bagenda, ah turang impalku, aku bebere Barus, ah Barusna, bage me nindu. E maka sehat kam turang, bage pe kam silih kami, sehat kam duana, bagi katandu ndai, aku malem kel ateku megi-megi, kurang nindu, kerina nge enda kita kurang, bage pe kam Edo, selamat ning kami ras bebere kami duana kam, beru Hutahean. I ja gia kam kari tading, i tanah Kalimantan, ntah i ja seh kam kari tujuan, sehat mejuah-juah kam kari duana. Selamat kari kam seh tujuan, seh ka pagi sura-surandu, bagi ngena ate Dibata, aku pe labo kal gedang ngerana, si barem i bas kami nari, Barus mergana, si ngalo ciken-ciken. Bujur. Ia, ikut ras-rasna. Bage pe nandangi kalimbuta luah adatna, e me kalimbuta puangta. Kalimbubu kami si ngalo emas bage pe ras si ngalo ciken, i bas ngendesken kerna luah peribadindu, palu gendang ena pengawal. Di sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Adi erdahi, tutus ate erdahi. Adi erjabu, ula min main-main. Ia, man bandu pe kam kalimbubu kami si ngalo ciken. Endesken kerna luah peribadindu. Seh pagi sura-surandu, kam si ku juma, buah pagi nisuan. Si erbinaga, mbue pagi untungna. Si mbaru erjabu, ndai si tangtangi kerna luah enda naga e. Ia, ula dekah saya. Minter kam, minter ku jabundu adi enggo salamindu kalimbubuta. Ia, man bandu kam si erjabaten kami atur kembal. Ai, sentabi man bandu kam kalimbubu kami bage pe ras puang. Arahken lit ka nge acara cuma terus kita. Bicara reh pe kari buku gendang enda ula sangkut ukurndu kam kalimbubu kami. Dung kari acaranta maka terusken ka nge gendang enda. Ai maka man bandu kam si erjabaten kami, atur bukuna penggual. Dabuh. Ai enggo banci kam kundul ku jabundu. Raja nami. Dison, naing borhat ma hami manombahon pangguhi ni sinamot ni nauk tahata e. Radi ma hamu, raja nami. Ola, Amang Boru. Iya. Anu pe. Oke. Jadi, rohangku ngasir siron, molo taringot tu sinamot, ngai sombe, bahas sinuksuk ngai mebekam. Pangguhina jo, iya, pangguhina jo, pangguhina. Iya. Ai sipil-sipil do rohangku. Kantong. Tu kantong ni raja i ma bekam. Ndang itanda kantong lagi pada. Jadi mauliate ma Amang Boru. Nunga sahat be anggo tu bolu ni sinamot diaken nauk tahata i. Alai rohangku, dos ma rohanta, adat do i do uhum, taringot tu angka paradaton, suhi nyampang nopat ia te. Olo raja nami, olo raja nami. Iya. Nga wa, nga lengkak isi? Nga be. Torcok kau ma raja nami. Tu pamarai ma. Tu pamarai. Ya, patuduh ma raja nami. Mauliate manang di hita seluhutna. Asa ganjang duinna berita horas, jumpang ma di hita berita gabe, na merhula-hula boru, mulai siadari on sahat tu angka ari nanang mengihut. Leh, dohot to, ito. Dohononku do tu lae dohot ibotohku, ingkon malo do ho lae dohot to ito mangaju si Erika on. Olo lae. Ala tangkas do hubotoh hami lae ito. Kurang pengertian dope on di segala bidang na marrumah tangga. Lae, ito, molo boru Hutahaean, didok do jolma na godang ate-atena. Olo do lae, ito, malumbung tiang on. Olo do marsalimut on dua ari dua borngin. Jadi, ingkon na sabar ro laengku dohot ibotongku mangaju parumaenmon, songon nidok natua-tua. Asa andor halungkang ma ia tong, togu-togu ni parbo, andor isik ma ia tong, togu-togu ni lombu. Nang naksari matua ma laengku pe ringiring pahompu dohot ibotongku, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ma tutu. Pande nami, baen hamu gondang i, asa huampehon hami ulos pansamot on tu laengku dohot ibotongku. Ulos pansamot on, ulos na uli si ganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae si la sapa, pasahatonku ma tu ho ito pinaribo. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengkeng saur matua hita on. Anak pe nunga gabe helangku, boruki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka Ama kela dohot to boru. Pasu-pasu ni Tuhan deh. Dihelangku. Molo on borukon hela jelma na karas do, bolu boru Tahayan. Mulak muse hudokkon, kalau hela itu tahu sifat boru Tahayan, orang kerasnya, bisa nonjok tiang, bisa ngelembuk gini. Jadi musti tahu sifat helangku sama si Erika. Jadi martangiang gua ito, dohot to hela, tu Amanta Debata, asa deleon merpaugi siubeonmu, diramoti nang angka perdalanenmu, dipedau angka permarasi angka muna. Ito. Jadi, dohonon nami do, songon hata ni natua-tua, habisaren do inna hapoltahan ni mataniari, asa hasundutan do inna hapoltahan ni bulan. Sai tubu ma di hamuna dua anak na malo Massari, dohot boru ma i na boi pangalu-alu. Emma tutu. Asa tangki do inna entong jala walang, galinggang do entong jala garege. Sai tubu ma anak di hamu Partahi jala ulubalang dohot boru na malo jala si simpan e. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma leleng hamu mangolu, tongtong ma tong dipasu-pasu Tuhan. Emma tutu, raja nami. Baen hamu musik.